Hostia, metió la piedra, lo viste, ¿no? Pero de repente.